bantuan masyarakat, jalan sudah kembali normal. Kemarin pada hari Selasa tanggal 17 Januari 2023 sekitar pukul 16.00 WITA di wilayah Polidaha, terutama di desa Lalununa terjadi hujan deras dan puting beliung yang mengakibatkan rumah warga di desa tersebut roboh dan menimpa mobil yang bersangkutan. Untuk korban jiwa tidak ada, jadi korban material sebesar sekitar kurang lebih 50 juta rupiah. Termasuk di depan pos Pol Amunggido juga ada pohon tumbang yang menimpa jalan. Kemarin Pak Kapos Pol Amunggido bersama warga untuk membersihkan pohon-pohon tersebut agar arus jalan Amunggido Meluwu lancar. Alhamdulillah kegiatan tersebut tidak ada korban jiwa. Demikian mungkin yang bisa kami laporkan dan terima kasih. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.